Jadi langsung punya larang, maksudnya 2 meter, 1 kilometer.